Miqyaer-euq dawq-anr bae nyaef-iq taq-eu jeq yawmuiq khoer aqgeu jeq nga laer aqduimaf heugar lafkhoer iqnan dzawgeuf lar ma lor-e. Khoer nae ba paershir tiq ghaq jawr-a jeq, meuq-eu jawr-eu taf nar, tuqsaq nya laer, tsawrhaq yawmyaq mirnae aqyawf yawmuiq muiq-aer, sanqbof guigui-aer, Jarlif guigui-aer jawr-ir ma laer noeq-awr nae, aqyawf yarsaq bae jawr-ir laer noeqtsaev jeq lor-e. Nar ir-euq taf nar aqyawf ciqcur savni saqmaqtir janrjanr jawr ngae lor-e. Aqyawf nae ov taq-euq paerkhanq khoer moeqtsoeq khoergar bae, hocaf teuflar jeq nar yarsaq ir-eu mirnae lor. Hocaf teuflar mirnae, teufpyaeq lar baqda mirnae, aqyawf aqjox janr nga aernar, hocaf-eu deuq-anr bae, ngar Jarlif gui gar maqlar nya, heudeuq ngaq-euq paerkhanq teufpyaeq-ar nya laer noeq-eu mirnae, aqyawf aqjox janr nga aernar, armir tiq mawr sar cu-ir-aq jeq. Aqpu bae ir nae armir tiq mawr nyaef-awr nae hocaf bidzaq le laer, hocaf bi tae le laer noeq nae armir tiq mawr par cu-ir nga. Nar armir par cu nar armir-anr bae hawq yabi dzaq beu, aqcoer yabi dawr beu lor-e. Armir jir yawtiv mirnae. Nar teumirnae aqyawf mawrner tiq mawr par zeur-aq jeq nar, armir-eu gar aqcoer nyaefdov nyaefdov yabi dawr nga laer lor-e. Nar mawrner tiq mawr par zeur nae cu nar aqyawf mawrner bo nar khawf ni Jarlif gui-ar yaq maqjav baqda mirnae, nar aqcawq-anr bae gar jar jar nae bi cu-aq jeq, mawrner mawr bi bo nga lor-e. Nar aqcawq-anr bae gar jar jar par bi bo nar pyur-awq par jir, aqyawf Jarlif par gui-ar ngeur baf maqjav laer ghae mirnae, nar argar bo lar aqbur ghaq sheuq-aq jeq nar aqyawf miqyaq bi geuf-aer lor-e. Aqyawf miqyaq geuf-awr nae mawrner mawr bi bo laer. Arsaq saq-ir ngae tiqjawr-aq, paershuir nar miqyaq maqsheuq nya lor-e, miqyaq sheuq taf nar paershuir maqya geuf ni ya ir dov-aq. Nar teumirnae aqyawf miqyaq-awq sheuq-ar, mawrner-awq tiq mawr za, mir tiq mawr za nae paershuir maqya geuf ni ir dov sanq nga lor-e. Garkawv heukawv aqgeu jeq-anr bae aermawf nga aer taf nar aqyuif aqnyir deuq, ardanqbae ngae aqyawf nar Jarlif yawmuiq paq-aer gui laer, aqyawf saflar pawdzer ghaq bi khavlar le laer, aqyawf khoerlof-aer noeq-euq mae lor-e. Aerkhawf ni, aqyawf khoerlof noeq ngae, hocaf marmar nar garkawv teu huiq-eu garkawv maqngeur gar nae, khoergar aqyawf-anr bae lavcoeq lar baqda mirnae hocaf heumawr taedzae gharduq tiqhaeq janr janr janr-eu taf nar, arsaq saq-ir ngae tiqjawr, aqyawf nae noeqtsov taq-euq, aqyawf nae gui-awr aqyawf nae pyeufler ma aer-eu khoer maqpyeufler nyani pyeuf-ir shawr mae lor-e. Iqnan aqduimaf-eu daefzir lafkhoer khawf ni tiqkawv mae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf noeqtsov taq-euq noeqmar taq khoer marjawv ni zifdan ni maqjawr-eu taf nar, garpaer garlaef aqduimaf-anr bae lavcoeq lavciv lar-awr nae, aqduimaf nae le ma laer noeq-euq gar maqya le keuvni yawqpaw yawq aqduimaf bar-ir shawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf zifdan ni maqghae baqda mirnae, sanqbof dzaw yaq, arpar arpar ghaq dzaeq, armuir ghaq dzaeq dzaw khawf ni, yawqghaq navluf dzaw jir-eu maqnga. Yawqghaq navluf gardanr coeq ni dzaw nya-eu maqngeur-a lor-e. Teumirnae, aqduimaf nae noeqtsov taq gar aqduimaf zifdan ni lekeuv ma laer maqnoeq mar taq ni aqduimaf heulof-aer ghovlov mar lar-aer, pyavlav savlav-aer, heulof can-euq taf nar, iqnan aqduimaf maqlekeuv nya lor-e. Aqcav caqleuq mrca-aer lawr, warlanr kuq tsov-eu ghaq aqyawf aqjox-aer nga aernar, teumirnae aqduimaf teu parma-aer arpyar daq dzeur taq-euq taf nar, aqduimaf mawrdo-anr yawqha yawqha ya caw tser-a jeq. Ngaq-euq yawdoer aqgeu jeq nya, ngaq-euq yawmuiq aqgeu jeq nya. Nawr yawdoer yawmyaq nar, yawdoer aqgeu, yawdoer yawmyaq, tsawrhaq yaq myaqmyaq nar yawdoer yawmyaq nga, yawmuiq nar ja, yawcuiv. Nar teumirnae nawq-eu yawdoer teu aqgeu nya. Nawr sharnoeq-awq. Nawr teu maqyurdzae nya-euq taf nar, iqnan aqduimaf lekeuv ma laer noeq gar-eu gar maqlekeuv nya jeq. Aqduimaf jir ni tarmar dav aqcawq lof-aer tov yadaef taef mae jeq. Aqduimaf nae noeqkeuv taq gar maqlekeuv nya laer. Iqnan aqduimaf nae arpyar daqtaq, aqnymr lof-aer maqngeur-eu, aqduimaf tiqtiv par le mawf-eu taf nar, aqduimaf-euq yawdoer aqgeu jeq nya, yawdoer doer-eu jeq, aqduimaf iqbax aqgeu jeq nya, maqmuiq-eu aqgeu jeq nya. Nawr siqnya mae lor-e, ngar siqnya mae, aqduimaf lafkhoer maqmuiq-eu jeq. Khoer yurdzae-euq taf nar, aqduimaf maeqhu paw le-eu gharduq, lekeuv-eu gharduq khoer garma danr dzaeq nga jeq. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu deuq jir ni Miqyaer lafkhoer zifdan ni maqghae-eu taf nar, povpov lavlar ghae-eu taf nar, nuijan povlav par tov ghae-eu taf nar, iqnan tiq ghaq lawr nar heugar jawrle mir-aer ngamaf-eu aqyuif aqnyir Kalizaq mirnae Kalizaq geuf laer khawf jawr nga. Nar nyiq sawr paeq maqyaer nawr, kavmeuq-a suqsaq lar nae maqmeuq par ya of ler maqsiq, lar meuq paw ya ir maqsiq, aqgeu paw ya ir maqsiq aqduimaf. Yawjeq maqjeq-eu gar of ler nar, aqcawq aqpoeq pawf lawq tawq-eu maqngeur nar, yawjeq-eu zanr jan nar, aqduimaf khoer nae nyiq nya maqsiq laf. Aqcawq har daefluf yadaef taef-a laer nawr noeq maqsiq laf. Iqnan aqduimaf heulof ghae taf nar, Miqyaer lafkhoer nuijan anr ma laer aer-eu khoer-aq jaqmyawf taef nga. Haqmae moeqboeq taef nga. Yawsar mirnae geuf-eu taef nga lor-e. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu deuq heulof maqbi ghae ni, heulof maqbi ghae ni aqduimaf aqjox yadaef nga aer taf nar, zifdan ni maqpov maqpar larni yadaef nga. Aqjox zifdan daefluf, zifdan daef-awr nae aqjox ghae muiq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma lor-e. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni jawr-eu tsawrhaq nar ardanq bae-eu deuq nar, haqlo khoertav tsov ziftaq-euq zmr lof-aer durler nga jeq. Nawr haqlo khoertav tsov ziftaq ma laq? Aqduimaf-anr nuijan haqlo khoertav tsov ziftaq ma laq? Tser lafkhoer boftaq-euq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq, haqlo khoertav tsovtaq heu nar, marmarni nymr tsov nar heulof tsov-euq de laer khoerjeq-anr aryaer taqhuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni ardanq baelar ngae aqjox boftaq nga aernar, teubaqda nae aqgeu-aq maqkaq ngaq dawq narhaq-euq taf nar heulof-aer durler mae de laer boftaq. Heu maqja lar-euq khoer Sanqpaq Yeqsur heulof ngaeq-a lor-eq. Teumirnae aqsur-aq maqkaq, ngaq dawq narhaq-awr nae mrcaw sharcaw daefcaw-eu taf nar, heulof-aer dur mae de. Aqjox durler nga aernar, yasiq tsawrganr anr-eu noeqdanr doe-eu tsawrhaq nymr tsov tsov-eu tiq ghaq lof-aer durler mae jeq. Aqyawf-aq nymr tsov ngae, haqlo khoertav zifdan ni tsovtaq-awr, uqyaer yaerle-awr ircuf danqlar jaqlaer bawlar-eu khawf ni, nymr khoer nymr-aq maqpyav-ir-a jeq, maqcoq-ir-a jeq. Aqjeq mirnae aer-eu taf nar, haqlo khoertav tsov ziftaq-eu baqda mirnae, Irsaqleqlav meuq lafkhoer hawr nae aqduimaf-euq meuq khawf maqdur ler-a. Heugar-awr nae กรุงเทพ khawf maqdur ler-a. กรุงเทพ tsawrhaq heugar lar dav nar zanqler-a lor-eq. Nymr tsov nawmaf beu safawr kaeq-anr maqdae ni tsov nga. Aerkhawf ni กรุงเทพ bae tsov nar, safawr kaeq-anr teu hawrzeur miqdzaq hawrzeur lof-aer manr-eu teu dae-anr dae-anr taf-anr nae maqngeur nar, nymr tiq car tae tsov khawf aqyawfmaf tov tsov-aq yaqnyir deuq. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf mirtsaq khoer maqyif-eu mirnae, kharshuif mirnae, maqghanr-eu mirnae, lafov paw maqngeur nar maqghanr-eu mirnae, aqyawfmaf teu dae-anr nae tsov nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf danrtav nar mirtsaq zifdan ni ghae jav-eu baqda mirnae, mirtsaq mirmar mirnae, kharshuif maqkeuq-eu mirnae, aqduimaf nar duqkhanq tiq maer nyiq maer khanq nar, khanq duidui-euq sawr mae lor-eq. Aqsur-aq nymr tsov khawf nyiq maer khanq nar, khanqsaer ja ja can mae ngaq nymr-aq nyiq maer khanq taf maqlaer. Aer-awq aqcawq nar safawr kaeq-anr miqdzaq hawrzeur lof-aer tiq zeur tae meuq-eu nyiq zeur laer dae deuq dae siq lor-eq. Aqduimaf aqcawq nae ja nar parya safdawr-a siq lor-eq. Heu paw dzer ngae le nar, aerkhawf ni mirtsaq yawghanr mirnae, heulof tsov khawf yawzif mirnae tsov nya. Nar, Irsaqleqlav meuq-eu nar, kharshuif haqlo heulof ghae-eu taef mirnae, aqyawfmaf nar tov-aer mirtsaq lof aqduimaf lof marjawv ni tov-aer maqjav nga lor-eq. Nar aqyawfmaf tsov ngae, duqduq duq-awr duqnaf duidui-awr haqlo duqmawr nae, haqlo-anr boeboe-awr nae, haqlo khoergar nae ya tsov dav laf-a jeq. Khoergar nae dawqpaeq taq-awr nae, hawrzeur khoergar nae tsov dav gawr dav laf-euq maqngeur-eu taf nar, maqyif-a jeq yaqnyir deuq lor-eq. Kharshuif khoertav javluf-aer durler taef. Nar teu baqdanae, aqyawfmaf nar laejae laejae-aer haqlo maqduq mawr-eu keuvni duqmawr nae zifdan ni tsov gharduq aqyawfmaf heulof-aer jan. Iqnan aqduimaf Kalizaq jir ni Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya, Sanqpaq Yeqsur jan-eu jeq haqlo khoertav zifdan ni, ngar Sanqpaq Yeqsur jan aqjeq mirnae jan le, ngar jan-anr nae aqgeu jeq za laf, ngar jan-anr nae maqpov maqpar ni Sanqpaq Yeqsur oeka ngae keuvni, ngar shir ngae keuvni zifdan ni daef ma laer khoernav ni sarjax zif-awr nae yabi jawr nga le. Miqyaer lafkhoer aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae tiqjeq-awr nar nuinoeq nuigaq deuq-aq par-ir nya mae. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer jan-eu jeq khoertav bi par-ir. Mirnae nan-anr kaq-awq yaw-aer dan lor-eq. Aqpiq tiq ghaq lafbui meuq-eu jawr-eu, aqyawf haq dzer-aq dawq armyav khof dawq byan. Tsawrmawq mawq-aer ngae keuv dawq byan-a. Aqyawfnyaf jircaer bar taf nar guirbeuv beuv dzaq-awr nae, bar nae nan nae tiqkawv lof maqya jawr ghawq-ir jeq. Nar ngaq-anr bae dawq de laer aer-a jeq aqyawf haq dzer-a lor-eq. Ngar of lar ma. Ngar of lar ma laer aer-eu mirnae, aqyawfnyaf jircaer bar 20 khof dzaeq-ir nar bar-euq khoer ghawq-ir-eu khoer, aqli ghaq of lar of lar pov lar khawf ni, maqpov mawrnya jeq nymr khawf paw-ir laer tiq ghaq tiq gar jawr-eu mirnae, aqyawf ghawqmya pov ma of lar-eu laer aer mae. Laeqkar-anr bae lar nae lor-eq. Nar, arnan nga laer aqyawf maqpov mawrnya luf-aq laer daef-eu maqsiq shir maqsiq-aer noeq-eu mirnae, aqyawf nar yawf aqyawf sheuqpar-awr nae zaq ghawqmyani jawr le nga. Aerkhawf ni aqbur ghaq nar, maqmr dzaq-ir ni ngaq haq dzer-a dawq le laer yaqguq-aer nae dawq-eu tsawrmawq dawqmawq 70 dzaeq le. Tsawrmawq mawq-aer sheuqga-ir jir uqduq shirkhanr pyur-ir jir ngae teu, aqyawf ngoer duidui-a lor-eq. Aerkhawf ni, aryamq ma law dzeur-ir nar, tov dawqdawq maqjawr nya-eu beu lor-eq. Tiq ghaq tiq gar par jawr-eu baqda mae. Aqpiq ghaq nar nuima yawzif nga laer aqcawq aqyawf-anr bae ghawqmya jaceuq mae. Gaq-eu jeq-aq marmar ni yif-eu heulof ghae tsawrhaq khawf ni jawr lawr nga laer. Aqjox-aer lawr khawf meuq-a, yawzif-awq jawr maqyif tsawrhaq khawf jawr mae lor-eq. Gaq-eu pawdzer ngae keuvle ngae tiqjawr mirtsaq khoertav nar. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer zif-eu jeq nar, aqpiq-eu ghaq nuima lof-aer nuinoeq lof-aer daef khawf shir khawf ni ngaq-euq nuijan tiqjawr-eu maqbi maqpov maqpar ni Miqyaer-anr bae jan ma laer aer-eu nuima khoer bi anrlanq lor-eq. Aqmeq ma laq? Daef-eu shir-eu aqgeu jeq puq le khawf ni, ngar Miqyaer-anr bae jan maqghawq maqghae ni zifdan ni jan ma laer heulof-aer nuinoeq bi anrlanq. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer zifdan ni maqdaef-eu tsawrhaq nar aqjox-aer nga-aer lafov paw boftaq-eu taf nar, kharshiq-eu khoertav nymr tsov tsawrhaq lof-aer dur mae jeq. Tsov-aq aqyawf tiqgar tsov mae. Aqduimaf khawf maqhaw mawrnya nymr teu nymr arnavni zif nga laer tsov-eu deuq maqngeur nar, tsov-euq deuq taef-aer siqnya mae arnavni duq naf-ar nae tsov nga laer, tsov-euq deuq taef-aer siqnya mae smr armyavni dawv-eu laer ngeur mae laq? Tsov-aq dzeur-eu taf nar hawdov nya mae laq heu duqkhanq arnavni khanq nga laer maqhawdov nya. Smr armyav kanq-anr nga laer aqduimaf khawf maqhawdov nya. Yaqhoe taer janr taq ghae maqsiq, maqsaq-euq aqkanq nae taer jeuf-eu nae janr taq ghae maqsiq, aqduimaf maqhawdov nya. Lafnyir paw jaqlaf yawmuiq aqjox-awq janrmuiq nya mae. Aerkhawf ni aryaer huiq nar dawqpae hawrzeur teugar nae zif-eu baqda mirnae teugar bae aryaer huiq nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Noeqdanr maqdoe-eu deuq nga laer-aq aqjox ghae nga laer aer-eu taf nar, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu narhaq-awr nae ngaer-eu deuq zifdan ni maqnyaef taq-eu deuq nar, nymr tsov ngae kar shuif khoertav tiqduq nyiq duq duq maqsiq maqngeur nar-eu cuiv khanq naf taf nar, teu nar aqjeq par ghae aqcawq tsov taq-euq maqpyav-aer gar ngar-awq tsov nya mae laer noeqdanr maqdoe ni kar shuif khoertav tsov taq-euq nymr lof dur nae mae jeq. Nymr nyiq nymr lof, mir khaqlo nae tsov-euq nymr maqaer, kar shuif taer tsov taq-euq nymr maqaer, tsov saq ngae-aq tiqghaq-iq maqhaw mawr nya. Aqgeu nymr aqjox-aer zif-awr aqjox tsov taq nga laer maqsiq lar aqyuif aqnyir deuq. Aer tsawrhaq khawf ni tiqkawv mae, Sanqpaq Yeqsur jan deuq mae pyawq-awr sher. Aqsurghaq arnavni jan nga laer เปอร์เซ็นต์ heugar uqduq maqbof-a beu lor-e. Heughaq-euq myav เปอร์เซ็นต์ heughaq-euq myav เปอร์เซ็นต์ aer maqhaw dov nya beu. Haw nar 100 เปอร์เซ็นต์ byan gar dur nga lor-e. Dawq par ngaeq nar ngar dzaeq 100 par dzaeq gar dur nga siq. Aqma teumirnae hawmya aqduimaf lafnyir pawnae maqhaw dov nya. Aerkhawf ni, nawr Miqyaer lafkhoer jan khoer aqjox-aer nya laer aqduimaf siqnya mae. Aqjox-aer ngae siqnya nga aernar, nymr heu nyiq nymr lof-aer tsov ghaq nae maqhaw dov nya khawf, uqyaer yaerle, uqjeuq jeuq le, uqyaer yaerle, uirjeuq jeuq le, ircuf danqpyuq lar ngae tiqjawr khoerngae siq-ar mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae tsawrhaq khawf ni, yif-eu maqyif-eu garkawv dovlar nae mirtsaq siqlar jeq. Khaqdzer aqyawf mir-aq yif-eu maqyif-eu khawf ni, nawnyaf garkawv yawhuiq tanqpuq ngae, nawnyaf aqjox dzeur nya-iq khoergar khawf ni jav nga. Arlor ngaq khaqdzer aqjir jov teu mir-ar baf-ir ngaq ngar beu maqpar coeq coer mir-a laer byaerdzae caev deuq khawf jawr nga. Maqngeur nar ngaq yaqmiq-aq beu, jirjov jov-ir, jirjov dav ngaq-anr coeq lar nga byaerdzae nae caev deuq khawf ni jawr nga. Garkawv tiqjawr nav puq le ngae maqngeur nar ngaq-euq yaqmiq-aq nargawr nar nga, ngaq khaqdzer-aq nargawr tiqjawr nav nar nga, aqyawf nae maqdaef shir nya noeq-aq byaerdzae nae caev deuq khawf jawr mae. Heudeuq nar, nuima maqyif-eu deuq, nuijan maqjav deuq, nuijan maqyif-eu deuq, tsawrhaq yaq yif-eu maqyif-eu garkawv dovlar nae maqngar maqsiq lar jeq. Arbawr khawf ni, garkawv dovlar ngae jaqlaer bawlar nae mirtsaq yif-eu maqyif-eu khoersanr mirtsaq siqlar taef. Teumirnae nymr heu khawf garkawv javlar nae mirtsaq, awq, heu nymr-aq danqpyav jir shaw nga maqyif-eu mirnae, awq, heu nymr-aq tsov yif taq-euq mirnae zifdan ni jav nga laer khoersanr mirtsaq siqlar. Tsawrhaqzaq khawf tiqkawv mae, nawq-euq lafkhoer garkawv tiqjawr nav keuvle ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-anr bae ghoe ngar siqlar. Yawqjeq yawq-anr ghoe nga laq. Tiqjeq nav nargawr mawq-awr khawf maqsiq nya, nya jer laer aernar, nyirpaq-aer ghaq-or tav laer bawtaq nya mae laer aernar, nawq nuima aqjox-aer nya. Mawq-awr jawrgar ir nar Irsaqleqlav tawq saqjir yaeq pav jer. Or, khoerpav nyirpaq-aer ghaq jawrgar le nar myavnuiv nuiv taeq-awr per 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 laer baw nar, arloq tiqjeq maqpanr khawf ni, tav laer shaqyoeq par tawf-ir nya jer lor-eq. Tiqjeq Irsaqleqlav tawq-eu maqloq. Nar, aqduimaf heulof ghae-eu baqda mirnae, aqduimaf aqjox-aer deuq-anr bae nuijan jav paq-aer nya. Aqgeu muiqdzaeq nya lor-eq. Mawq-awr jawrgar ir nar pyur jir beu, nyirpaq jawrgar le nar, or, uicuiv laftsaf tsaf-anr nae nar geuf nya beu laer maqsiq. Heulof noeq-eu baqda mirnae, heu mirnae, aqduimaf daefzir lafkhoer nar gor-eu jeq keuvle ngae, nawr aqgeu jeq tser le, nawq nuima aqjox ghae nya laer khoergar nae siqlar mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf nar, khaqlo khoertav tsov yif taq-eu nymr khoer nymr lof-aer zifdan ni shaq-eu zanq-eu jeq keuvle khawf maqcoq-ir ni daef-eu Kalizaq bipyeuf lawq lor-eq. Nyiq jeq tiqjeq nar, iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer nga aernar, arbawr ircuf-eu gardzer kataq arbawr lof-aer aryamq tsaq ngae, aryaef yaeflar-awr arsiq siqle-eu arbawr heulof-aer durler mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq tiv yawnyir tiv lafkhoer boftaq, laqkhaq caer-eu jeq nar aqjox-aer lof-aer tsawrhaq deuq nga aernar, yawdoer deuq nae aer gar maqcan tae ni yawtsaq yawdawr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq lor-eq. Aqyawf-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni jav-awr, uqcif nuighanr maqaer yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq narhaq, Miqyaer-euq dawq sharnoeq sharnoeq-aer daef mae jeq. Aqjox dur-ir nga aernar, arbawr tiq bawr ircuf largawv gardzer kataq-awr nae, arsiq aryamq tsaq ngae siqle-awr, aqyawf-euq arpaf khawf ni tiqjawr-iq maqnyoeq-ir ni, aqyawf nae mr-eu jeq yawqjeq navluf huiqlar manrlar mae jeq lor-eq. Aqduimaf arbawr-eu bawr lof-aer pyeuf mawf mir-a. Pyeuf mawf mir-a, pyeuf mawf taef lor-eq. Aqduimaf yar lafkhoer arbawr ghawqmya jeq ka-euq khawf ni, aqyawf tiqjeq taef ghawqmya gar kataq-euq khawf, yawqbawr navluf tiqkawv lof muiq maqngeur-a lor-eq. Tiqbawr nar nuirtsar ardzaeq-aer lawf, tiqbawr nar khaqlo yar jav, karshuif yar jav nar, maqyif nya. Arpaf-anr haw khawf ni siqlar, tiqpov nar arboeq armawr khawf dzaq. Aerkhawf tiqpov nar yaw-aer mar-aer kamuiq katsaq-euq taf nar, or yaw-aer mar-aer arsiq siqle. Teumirnae ka-eu tiqkawv lof ka nga laer-aq, arsiq tiqkawv lof-aer siqle-eu maqnga. Tiqkawv lof-aer muiq-eu maqnga. Tiqkawv lof-aer huiqlar, tiqkawv lof maerlar nya-eu arbawr maqnga. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni jawr-eu taf nar, ircuf largawv gardzer kataq-euq arbawr bawr lof-aer, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu tsawrhaq yawqnan navluf, uqcif maqaer nuighanr maqaer Miqyaer-euq garkawv sharnoeq sharnoeq-aer yawdaef daef. Iqnan aqduimaf myaqmyaq aqgeujeq garkawv sharnoeq kavmeuq-anr pawdzer sharnoeq-eu, aqduimaf tawr saqhaw ngae myaqmyaq aqgeujeq garkawv narhaq le, aqcir gur gar narhaq. Aqpaq-anr aqgeujeq haw-aer nymr ka, tawr saq. Sirli, Kavli, naq-anr haw, naq-anr haw laer. Armyaq da, aqgeujeq haw bawdui bae gar, kavmeuq haw nymr ka, bawdui bae maqjav mir kavmeuq haw nga le. Iqnan aqduimaf nae aryamq bifnaeq-eu jeq khoer, khoermae lor-eq uqcif nui-anr aqduimaf sharnoeq-eu jeq pyeuf. Yufkhav-aer ngae-awq pirta-aer bae maqmawr, yufkhav-aer ngae-awq bawdui bae gar hawmawr laer, yufkhav-aer ngae-awq paer-eq-aer bae maqmawr laer, aqduimaf aqgeujeq-anr bae sawq-anr cav-aer nar, aqgeujeq-anr aryaer taqhuiq-eu nar, khoerjeq aqduimaf lafkhoer bi sharnoeq-eu jeq mae. Iqnan aqduimaf kavmeuq haw mirnae naq-anr haw mir maqmuiq nga laer aer maqngeur. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf aryamq aqgeujeq-anr bae bifnaeq-eu taf nar, aryamq khoer aqduimaf khoer nga laer aer le, aqduimaf aryaer taqhuiq-awr nae aqduimaf daefzir lafkhoer arsiq siqle-eu jeq pyeuf-eu. Nawr aqgeujeq shardawv nar, aqduimaf lafkhoer khawf ni khoerjeq dovlar ngeur mae-aq. Yawmuiq jeq shardawv nar yawmuiq jeq dov-a, maqmuiq-eu jeq shardawv nar, maqmuiq-eu jeq aqduimaf mawrdo lafkhoer nae dovlar mae. Teumirnae saqlaq tiq ghaq aer-eu, aqduimaf-euq mawrdo ghaq taqanr kayaf lof dur nga laer aqyawf lor-eq. Taqanr kayaf lof dur-awr nae aqcawq kharcan tsaev deuq maqmuiq-eu jeq bi anrlar nga jeq. Nar tiqpov nav yawqha yawqha khawf ni maqmuiq-eu jeq khawf shardawv nga jeq. Taqanr kayaf tiq taqanr lof dur nga laer. Teumirnae aqduimaf yatser geuf-a laer, aqcawq nae har bidzae lar-euq taqyur geuf. Maqngeur nar maqmuiq-eu jeq taqshar dawv. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf aqjox yajanr nga aernar, maqmuiq-eu jeq ya yurdov le, ya yurdzae dov le. Khoersanr mirtsaq aqduimaf heu mawrdo jawrshar dovlar nya. Ngar mae, aqcawq nae har ngaeq-euq, har ngaeq doer-euq, tiqjeq maqpyeuf nya nawr-aq, taqpar janr laer ngaeq-a mae-aq. Gar ir laer can-aer-euq, taqpar ir-eu le-anr, nawr nawq nae noeqtaq khoertav laer ga awq-eu sawq mae lor-eq. Iqnan-aq ngaq der nyaef-ir ma-aer noeq maqpar nyaef-ir mawf. Iqnan jir beu-ir, iqnan yar mr-ir, aqdui-aq khoerjeq mr pyeuf ma laer noeq khawf maqmr pyeuf ma. Sanqbof dzawr khawf-aer iqnan kur-aq maqlar taqpar ler, kaev muiq ma laer cawq nar, le ma laer noeq khoer maqle nyani pyeuf-ir sawq le. Teumirnae aqduimaf lafkhoer maqmuiq-eu jeq, aqcawq ngaeqlar-eu jeq, yawdoer jeq, yurdov nae yawmuiq jeq aqduimaf lafkhoer shardawv. Aqyuif aqnyir deuq heulof ghae taf nar, aqduimaf Miqyaer-euq dawq narhaq-awr zifdan ni ghae taf nar, arbawr tiqbawr ircuf gardzer kataq-awr zifdan ni tiqjawr-iq maqnyoeq-ir ni, aryamq tsaq ngae aryaer yaer le-awr arsiq siqle-eu tsawrhaq pyeuflar mae lor-eq. Smr jeq tiqjeq, iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer zifdan ni ghae-euq taf nar, muiqdui dui-eu siqyoeq mirtsaq-anr bae ga anr-aer nae, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr siqle-eu tsawrhaq lof-aer durler mae. Heu nar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 3 lafkhoer boftaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae yawjeq majeq dawq-awr nae janaeq-euq mae. Hawsher laer, aqli tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq-ir ngae tiqjawr, tiqpav law nar, garma-anr ga-ir-awr arjir nae bidzaq jir-euq mae. Tiqpav law nar, khaqlo yar ga-ir-awr nae, aqyawf mirtsaq yawcuiv mirnae, yawkawr kawr mar-aer daeflar-eu khawf ni, nuirma tsoflar ngae tiqjawr aqyawf maqbaeq ler-aer nyoeq-ir kov-ir-eu shir-eu mae. Smr deuq tiqdeuq nar, aqgan gan yar, aqgan siqyoeq jav gar ga anr-ir-awr nae, tiqkawv lof-aer aqgan nae huiqlar ngae tiqjawr-aq, arsaq saq-aer ngae aqgan nae bi uvlanr jir-awr aqyawf maqhuiqlar nyani pyeuf-ir mae. Oeq bymr tiq bymr aqgeu deuq-anr ga-ir nga aernar, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr nae, aqyawf nae arsiq siqle-eu khoer-aq, 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr siqle-eu mae. Aqsurghaq naqbawr tsofle laer narhaq-awq jeq lor-eq, ใครมีหูจงฟังเถิด. Iqnan aqduimaf siqyoeq heu oeq bymr aqgeu bymr geufmawf nya. Mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq khoer bymr geufmawf taef lor-eq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-a. Siqyoeq heu oeq bymr nae tiq bymr taef nga mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-eu. Yawjeq majeq ja ngae oeq tov tov lawq nmr-aq, tiq tov-aq garma-anr ga-ir, Tiqtov-aq khaqlo yagaq-ir, tiqtov-aq aqgan yagaq-ir, tiqtov-aq mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir taef mirnae, yawmuiq muiq-aer sharnoeq lor-eq. Maqngeur taf nar nawr mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir mawf khawf dui-eu mir-a. Maqgaq-ir nya-eu garma ghawqmyani danr nya. Tiqbymr heu 25% taef nga. 25% nar garma gaq-ir, 25% nar khaqlo yagaq-ir, 25% nar aqgan yagaq-ir, 25% taef nga. Mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir-eu tsawrhaq pyeuf mawf-eu taf nar, 25% heudeuq yageuf nga. Yawgar dzaeqlar armyav percent-a. Dawqtawvluf, 75% nar mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir maqnga. 75 nuiv nar maqdaef-ar nya. Daeflar khawf maqmuiq-eu nga. 25 nuiv maqngeur nar. Teumirnae aqduimaf Miqyaer lafkhoer jan jawr-eu yif-eu aer-eu teu yawmyaq deuq maqngeur-a. Tser lafkhoer boftaq mae-awr garma yawdzer kanr le-aq yawmyaq mae laer. Aerkhawf garma yawsuf kanr le-eu tsawrhaq cuiv duidui-a. Povmawr-eu tsawrhaq khawf cuiv-a, le-eu tsawrhaq khawf ni cuiv duidui mae. Garma yawhuiq kanr-aq byawq gha mov gha laqkhaq caer-eu garma, aerkhawf ni shir-eu garma mae jeq. Garma yawsuf kanr-aq le-eu yawshaq, povmawr-eu yawshaq, can-eu yawshaq, aerkhawf ni khoerkanr-aq daef-eu saflar zir-anr bae lekeuv-eu garma pyeuf mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq mirmuiq heudeuq lof pyeuf mawf-eu taf nar, 25% heudeuq yabi pyeuf-awr nae, Miqyaer-anr bae yashar pov mae. Yalaejae-eu mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir mawf-eu gharduq aqduimaf yalaejae mae. Aqduimaf-euq arlawr, aqduimaf-euq nuinoeq harnoeq lof-aer iqnan aqduimaf yawdaef taqdaef lor-eq. Aqdir mar mar-aer Miqyaer-anr bae jan-awr nae, yawqjawr navluf Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq yabi pyeuf-a. Aqduimaf-anr bae lavcawv lar sheuqcawv lar tsawrhaq yawmyaq mae laf. Nawr cawv-ir mawf-eu taf nar tiqhaer haeq taef-a. Aqduimaf-anr bi cawv-ir gharduq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawmuiq muiq-aer zifdan ni, aqcawq lof-aer yawhuiq yawmanr maqkeuv ler nya-eu tiqjeq maqngeur-a. Nawr yawmuiq muiq-aer daef-eu taf nar, saqsiq muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu nawq-anr bae yawzeu bawpaq ghae-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr iqbax lafkhoer taqdaef. Aqcawq aqduimaf-anr mawr jur jur lar gar aqduimaf taqtawv-ir. Dzaqyaef dawryaef-eu jeq khawf ni byaerdzae. Iqnan aqduimaf maeqsawlaw meuq-anr dzaeq, aqgeujeq armyanr dov-aer siqnya ma. Miqcaer saq-anr nae candeuq yawmyaq nga lor-eq. Uqcif paw lawr, aqkuiq bi tsaev-eu tsawrhaq yawmyaq nga. Iqnan aqduimaf khoer lafkhoer tiq ghaq geufmawf mir-a laf. Yawawf-a lor-eq, 75% lafkhoer jawr-ir mae, khoerdeuq nae jawr-ir nar, tiqhaer haeq taef. Teumirnae yawkhav khav yanr-eu aqyuif deuq lor-eq, nawmaf aqjir ni heugar maqbaeq ler-eu taf nar, nanqshaev deuq zaqdeuq khawf ni nawmaf lof-aer daefcaw, nawmaf lof-aer dawrcaw nar, nawmaf sharnoeq-awr aqjox ghae-eu pyeuflar nga laer lor. Teumirnae iqnan aqduimaf 25% mirtsaq mirmuiq-anr gaq-ir tsawrhaq pyeuf gharduq, tiqjeq-awr nar dzaq ma laer noeq-eu khawf maqdzaq ni, tiqjeq-awr nar mr ma laer noeq-eu khawf ni maqmr ni, noeqdzeur-eu byaerdzae-eu noeqtsaev-eu jeq khoer yabi jav nga. Aqmeq. Khoer aqduimaf-euq nuijan khawf ni garpaer garlav le ngae, aqduimaf-anr saqtiq bi tiq lar-eu, aqduimaf-anr bi gaq coq-ir-eu, aqduimaf-anr maqbi lekeuv ni maqbi pyeufler ni lavcoeq-eu jeq ghawqmyani jav. Iqnan aqduimaf heugar-anr bae maqbaeq ler-eu taf nar, heugar ni baeq ler ni gharduq Miqyaer lafkhoer zifdan ni, Jarlif lafkhoer zifdan ni aqduimaf yawdaef maqdaef-eu taf nar, tiqnan aqduimaf coq-ir gar yayan mae. Shaq-eu khawf ni coq-ir nya, smrmuiq muiq-eu khawf ni coq-ir nya, aqgeu jeq aryamq lafkhoer jawr-eu khawf ni coq-ir nya. Yaqguq taer tsawrdzaeq dzaeq laer maqnga, zaq khawf tsawrdzaeq dzaeq-a, tsawrkhav khawf tsawrdzaeq dzaeq-a, tsawrmawq khawf tsawrdzaeq dzaeq-eu jeq, yawqha byawq-eu gha geufmawf-eu jeq maqdur ler ni jawrghaq navluf jav mae. Teumirnae yawqha nuikhanr yawqha daeqkaq-eu, yawqha geufmawf-eu jeq-anr yawqha baeq ler nyani Miqyaer-anr bae ghoe. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer boftaq. Teubaqda nae เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายาม ตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer boftaq. Teumirnae sarkir kamq-eu tsawrkamq-eu deuq aqduimaf lafkhoer myavmyav jawr-eu mirnae, iqnan aqduimaf-anr bae gheu tsoeq lar-eu jeq, iqbax aqduimaf-anr bae tsaev taeqtaq-eu jeq teu dawqtawvluf gheudzae jir-awr nae, maeqhu paw coeqcoeq-aer laejae-awq jeq aqduimaf-anr bae bi le-eu laer janrtaq-euq garma mae. Aqmirnae yawqha navluf-anr noeqtmq mae-a aqyuif deuq, tiqnan caevkeuv ler ngae, khoerghaq maqlar lawr nga-iq laer maqya ngaeq gharduq, tiqnan caevkeuv ler ngae, khoerghaq lar paq-aer ghae ghaq maqlar nga-iq laer lor-eq, maqlar-eu paq-aer ghae deuq lar nga laer heudawq maqbi ngaeq ni, yawqha navluf larkeuv nga laer bi noeq gharduq laejae-awr nae caev-awq. Tiqnan aqduimaf mirtsaq khoertav nae yaghawq-ir mae lor-eq. Iqnan heugar mawr nga laer-aq, nyishawq aqduimaf parya mawr-eu maqsiq. Aerkhawf ni tiqnan Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef-eu taf nar, Miqyaer jawrgar aqduimaf yatanq puq-ir mae. Teumirnae laejae-awr nae tiqghaq maqcaev bi-eu aqni sheuq-awr nae lekeuv mawf mya lor-eq. Yawqghaq ghaenya lawnmr-aq sheuq-eu nae lekeuv mawf mya. Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae-awr bosav naeqlaf-awr nae nuijan yif-eu baqdanae tiqnan arsaq saq-aer ngae Miqyaer nae yajawr-aer taef laer noeqtmq ma lawr. Miqyaer lafkhoer zifdan ni daef tiqkawv laer guiqlanq shar ma. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mya nawq-anr shir dawqkawq ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf. Ghawqmya pov ngamaf nawq-anr jan myanrlar khawf ni ngamaf nuijan maqyif-eu baqda mirnae, ngamaf daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, ngamaf nawq-anr nae ghawq-ir ghae nya. Tiqpov nav ngamaf daefzir lafkhoer yawshar jeq, yawmuiq jeq smrmuiq muiqlar ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr khawf ni ngae nya nya. Teubaqda nae Miqyaer nawr ngamaf-anr sheuqghae bosav naeqlaf-awr, ngamaf nawq lafkhoer zifdan ni daef-eu tsawrhaq pyeuf-awr, largawv gardzer kataq arbawr lof-aer aryamq tsaq ngae, aryaer yaer le arsiq siqle-eu arbawr heubawr lof-aer ngamaf-anr bae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf siq. Heugar jawrluf-eu deuq tiqghaq maqbi smq mirni, Miqyaer nawr kakhof-awr tiqnan nawq nae laqkhaq caer tavni ngamaf jawr-ir nyani nawr guiqlanq bifnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma yawqghaq navluf Miqyaer bosav.